Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin last 9 sang gabi tugtog last 10 sang gabi. Humalin Lunes tugtog Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Cuatro minutos na nakaligad sa alas 9. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Welcome sa Iloilo Newsline. Nagapangalagad naman kita humalin subong nga oras tob-tob last 10 agod sa pagdala sa mga balita kag mga impormasyon. Sa mga listeners kag mga viewers, please like, share, and follow our Facebook page Iloilo Newsline. Kag gidigin malipat nga mag-subscribe kag turn on notification para ma-notify ka mo sa among YouTube channel Iloilo Newsline. Sa mga Ilonggo sa iban nga lugar, mga Bisaya, mga Tagalog, Kapisinyo, Akyanon sa tanan nga mga listeners kag viewers, kumusta na kamo tanan? Sa mga bata, i-observe gid ang curfew ordinance. Magpanghinaw o kung magpanibin na kamo antes matulog. Palihog padala sa nga inyo diri nga mga comments, suggestions, reactions sa Iloilo Newsline. Like and share, then follow sa Facebook page, samtang sa YouTube, lihog lang subscribe para ma-notify ka mo kay kung ano nga mga insidente, ano nga mga events o kung balita, insigida nga mabalaan ninyo, no? Amo nang purpose na da. Kag palihog man padala ka mo dire sa mga impormasyon pagi sa amon dire nga comments, chat ka mo dire, para mabasahon tam base may mga panamyaw pagi ka mo dira, palihog lang. Salamat man sa Facebook management kag sa YouTube management sa pagpasugot nga maka-broadcast kita dire para makadala sang mga informasyon, balita kag public service sa inyong nga tanan. Kung may palawag ka mga negosyo, please text or call sa 0929-254-1335. Standby sa atong mga listeners kag mga viewers. Chat na ka mo dire kag subscribe na sa YouTube. Kay may mga balita kita nga hatagan sa pagtamod sa subong nga gabi. Biyernes kita, araw ng kagitingan. Musta ka mo da? Okay lang pagpahuway nyo? Long weekends naman So pa huway-huway lang anay. Check nato ng sitwasyon sa nga panahon. Yara na sa atong linya si Engineer Michael Viola. Naka-standby karon. Paliog, standby. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Viola, mayong gabi. Magandang gabi din po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig at narito ang pinakauling update sa magiging lagay ng ating panahon sa susunod na 24 na oras. Ang probinsya po ng Iloilo at titirang bahagi ng Western Visayas ay magiging mainit at mainsangan pa rin yung ating panahon. Aliban lang sa mga isolated na pagtulan na dala po ito ng mga localized thunderstorms lalo na sa hapon o di kay gabi. Ang ihip ng hangin ay nagiging mahina hanggang sa katamtaman na nagmumula sa hilagang silangan at yung ating mga ribayang dagat ay magiging banayad hanggang sa katamtaman lamang yung pag-alon. Yung magiging antas ng ating temperatura ay mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. At mula po dito sa Pag-asa Iloilo Station, Michael Viola, magandang gabi po. Sa buwas, why man sa problema sa parte sa lakas kung sa sitwasyon sa atong nga panahon ni Engineer Michael Viola, sir. Ay, sa po sir, generally, pero weather po, yun nga lang, magiging mainit at malinsangan yung ating panahon. So, medyo mainit po yan sa pakiramdam. So, init sa gyapon, no? Halong gid ni sa aton nga mga kulturan nga may mga underlying condition.
Engineer Viola, madamo nga salamat kag paagi diri sa Iloilo Newsline mayong gabi. Yes, sir. Wala ko na sa magandang gabi po ulit. Iloilo Newsline Weather Update. Init sa gyapon ng panahon. Halong-halong gid kita. By the way, salamat sa kay Engineer Kinoy Aligaen, kay Mama Gladys Aligaen. Labi na kay Torly Cabalfin. Amo na niyo ang produkto ni Engineer Aligaen kag ni Mrs. Gladys Aligaen. Amo ning t-shirt. Daw okay gid, okay. No, salamat gid, salamat ha. Talikod be. Talikod. Tindog la, tindog. Tindog ani para makita nila. Kaya parang ang produkto sa mag-asawa ni nga nagapang-imprinta t-shirt mo. Nakita nyo? Iloilo Newsline. So, muna yung produkto nila. Thank you so much. Thank you, gid. Thank you. Labi na kay Torly Cabalfinda. Salamat gid na. Salamat gid. Diri na kita sa pagplastar sa ngaton nga mga headlines. Diesel nga ginsakyan sa nga news team sang ABS-CBN tuyo nga magkadto sa West Philippine Sea, ginlagas ang Chinese vessel from the People's of Liberation Army Navy. Nagupod man sa paglagas ni ang Chinese Coast Guard. Hambal nyo mga fishing vessel lang dito. Gali may ara Chinese Coast Guard. Tuyo tani sa nga taga-ABS-CBN nga ma-documents, no? Ang ginaagawan nila nga area, no? Kadtuan to nila dira sa West Philippine Sea. Di kadtuan tani nila be. Sa uli may plano pag sila nga magkadto kung tani sa ayungin na shoal. Ay dira aman ang detachment sang Philippine Army. Pagkasiplat sang Chinese Coast Guard. Siplat sila upod ni sa taga People's of Liberation Army Navy ni ginlagas ang vessel nga ginsakyan to sang taga-ABS-CBN. May lang kay why sila wala sila madisgrasya. May mga karga na to nga mga missile mo. Kung ila to nga mga vessel to nga naglagas ihalin sa ang mga Chinese to. Kag may ara man nga mga armado na to nga mga tawo. Amo ni siling ninyo nga nagpatupling lang dira kay grabe ang balod katapusan na mo nigle. Daw ginainto nyo lang ang gobyerno sa Pilipinas, no? Ano be? Si? Sa ano? Sige. Si Spain na ang nagwa sa ngaton nga land. Magana iti iniya no, Chinese. Tiga na no pa kamuda kay hindi man mabalod, way man sang bagyo. Ngara pa kamuda sa West Philippine Sea da. Nagainano kamuda. Ana kay may makadto da para mag-check, no? Gina-check Manila kung anong sitwasyon sa mga mangingisda. Lagson nyo ya. Iangot sa natabo paimbestigaran ni sang Department of National Defense ang paglagas to sa vessel nga ginsakyan sang news team sang ABS-CBN para mabalani kag kun ang naglagas bala to mga fishing vessel to o kun amugin man ni ang Chinese Coast Guard nga nagapatupling da sa West Philippine Sea, no? Dira sila nagapatupling amugin man ni bala. I-check ni sang taga DND kag paimbestigaran kuno ning natabo para mabalan kung ano gid ang matudtuod
nga senaryo nga ang ara dira nagtililipon ang mga fishing vessel sang China, no? Gali may mga kupdanan sila. Amo no. Ya, kita mo? Nakuhaan gid sila na picturean gid hasta tong mga salakyan nila to nga pangdagat to nga panglagas, no? Mga destroyer nila to baw nagsinunod man. So mabalaan nato ni Splakadlaw sa pihak nga bahin kaso nga multiple murder ginapreparar na sa mga pulis ang Station 8 Bacolod City agod ipasaka batok kay Christian Tulot alias Dondon matapos nag-ako ini nga ginpatay niya ang magpamilya sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, Siyudad sang Bacolod. Ginaplastar na, ginatipon na ang mga ebidensya ang mga na-recover sang scene of the crime operatives dito sa balay sang pamilya nombre kag Espinosa. Kagabi ni siya nagako sa aton nga mga pulis kay ginkonsensya sa bangod nga sa ginhimo yatos bata nga ginmartilyo yaman ang ulo. Nga nahimo ya kay bangag mo na nalulong sa ginadumilian nga droga. May kakig pagid sa kay Jocelyn Espinosa nombre ang asawa ni Jonel nombre nga kagabi na-interview naton to ang bana ni Jocelyn nga mo ni si Jonel samtang gasakay sa barko ginsaysay ni Jonel nga may kakig gali ni si Christian Tulot sa iyang asawa. Ginbairan niya ni sang ispading ginpagwaya pa to nga may mga kupdanan sa nga gindalahig ya pang tiyo yang si Joel Espinosa kag ang upod ya kuno migo yatong nga si alias bro. Kay gali drawing yang ginhimo niya insakto gid siling naton nga dapat imbestigaran sa Mayo kay laban-laban may ginatago si Christian nga mga impormasyon ti isang ulihi nagwa gid ang kamaturan. Di padayunon sa mga pulis to ang extrajudicial confession niya para nga masumpaan niya to kay iya kaugalingon iya tumok. Amo nang matabo. Samtang duha ka fixers ang nadakpan sa entrapment operation nga nagabaligya sang piki nga driver's license suno sa taga Land Transportation Office. Priso ning duwa ni no sa Mandoria Police Station nga mosanday GC Alipala alias Burnok sa kabuluan na Sor Oton Iloilo kag Indralin Cuervo sang Kalumpang Molo. TK na hindi sila maghalambal pero dungan ini sila nagpanaog sa taxi sanggin kasakay na ang entrapment operation sa Diversion Road Mandurriao malapit lang sa Jollibee. Dira natabo ang entrapment operation kang professional nga driver's license ama kumabaligya 7,000 pesos. Piki na. Na-recover ning isa ka driver's license nga piki Ti sino padang hinbaligyan ni alias Burnok abi isurrender nyo na sa LTO kay base madakpan ka mo dako pagid na ang palamungol nyo. So dalaan nyo na to sa LTO. Mayara kita confirmation karon upod sa Assistant Regional Director sa Land Transportation Office upod kay Attorney Gaudioso Hidospan. Kag may ara man kita karon nga COVID update Sa Philippines, Western Visayas, kag worldwide. Tapos Number 1, most wanted person sa Banate, Iloilo, may kaso nga illegal drugs na dakpan. Kag 57 anyos nga lalaki sa Limojan nag-suicide. So initan ng tanan hibalo naton karon dugay-dugay upod sa aton nga mga resource person. Kag may ara man nga ginpang
lockdown to kuno sa sa barangay to sa Dumangas. Galing kay daw masako ang linya kay na ni Mayor Unala Goles. Kaya samtang ang Negros Occidental may patuman nga curfew sa Abril 12, no? Halin alas 8 sa gabi, tob-tob alas 4 sang aga. Kag nagsulat pagit sila sa task force, interagency task force nga kung pwede ibalik sila sa general community quarantine. Mabalanik kung sa pilan ni kadlaw kung ano gid man na mangin desisyon sang task force, sang regional interagency task force para ang kung aprobahan bala nila nginyo sang gobernador sang Negros Occidental. Samtang mayor kag vice mayor sang Himamaylan City, Negros Occidental nagpositibo sa COVID-19. Gin-confirm sa ang mga officials sa Action Radio Bacolod. So basahon ta mga mensahe nagikan sa atong mga texters. Lihog lang. Sa aton mga mensahe kay Robin Jutay sa Jan, good evening. Ginatamyaw ko lang ang akon nga asawa nga pinalangga nga si Merol Jutay. Kag ang akon nga bata nga si Rimon Jutay nga nagatanaw sa inyo subong sa FB live sa Iloilo Newsline. Kag advance 7th birthday sa akon nga anak nga si Remart Jutay. Advance happy birthday lang da. God bless. Halongged. God bless man sa inyo. May lang pagtanaw kag pagpamati. From Manang Bands, good evening. God bless us all. Hello, mayong gabi. Mayong gabi. Kag diraman sa pamilya Yanson kag pamilya Novera sa Negros Occidental, mayong gabi sa inyong tanan. Ay nampadang kay nung Rodelda. Sa kay Katkat, kay kay Gigi. Umbok sa kay Luwit, okay na kawe. Okay na. Sa kanday sa Rosman, dira sa Batangas, kumusta na? Okay lang kamo dira? Way problema? Kabay pa nga okay lang kamo tanan way sang problema na. Sa pamilya Kabalunga, pamilya Bautista, pamilya Cordova, La Pascua, kag pamilya Talavera Villanueva, kag subong man sa mga pumuluyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Salamat sa pagtanaw kag pamati diri sa Iloilo Newsline. Sa kay Gingging Kantoman Sotaridona sa Amerika, no? Thank you so much sa tanaw kag gina-shout out ya. Ang iyan nga mga classmates kay Gingging Rilota man sa Tigbawan, no? Thank you so much sa pagpamati kag pagtanaw. Kay dira man kay Chare Herrera, kay Sofia Aguirre, no? Salamat sa pagmonitor man diri sa Iloilo Newsline. Daway kita sang brownout subong, no? Bangod mayo ang More Power Iloilo, bringing more to life. Di ba? Sa kay nong Jerry Taclino, thank you so much sa pagtanaw man. Ang Ilonggo nagainganyo sa mga pumuluyo sa Visayas area nga pasanyogon ang pagpanguma kag legal nga pagpangisda. Agod may bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Suportahan ang mga mangunguma kag mga mangingisda. Ilonggo bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. May lang pagpamati kay nung Art Calsas, kay Dr. Calsas, thank you so much man sa pagtanaw. Dira man sa nga may lang pagpamati kay Alex Vidal, no? Sa Amerika, kay Ide Moriera, kay classmate da. Thank you so much man sa pagtanaw da.
Ha? Kumusta na kamutanan? Kay ni Mia Marquillero. Mayo lang ang pagpamati sa dekada 90 sa St. Joseph School, Ihas Disos sa Jordana, Guimaras. Kay Sir Boy Sikinya, ay Ma'am Cathy, Sikinya, mayong gabi. Okay na ka, Sir Boy? Okay ka lang da? Kabay pang ubayan ng kita sa mga makako. No? Ipalayo na kita ni COVID. Madula ng COVID ni. No? Hindi blabi, nagdugang pa ang mga kwan? Oo, Mga nagdugang. na-infect? Mm-mm. Sa kwan sa Metro Manila mo man? Nagadugang man? Oo. Sang nagligat to, labot tag 15,000, subong nakita ta daw 12,000 na lang, no? Matamat na. Nga naganubo nga nubo kabay patani. Nga manubo pag ini ang kan ang COVID nga ma-infect ang mga ma-infect na di sa COVID, no? So halong-halong kita hindi kita kumpiyansa kay mabudlay na nga malatnan kita. So sa mga subscriber naton da kay Sir Marvin Celestial, sir, mayong gabi. Sniper, way niuntat ang pagpamati ni Sniper. May lang nga pagpamati. Kaga diraman ka sa Pamilya Lasuna, sa Loria, sa Kalinog. Thank you so much. Iba ni pang basahon nato ni pang lawagon ta. Ma-check kita attendance. Text sila text. Kay dem sa Salvani. Diraman kay Sir Nestor Kanong. Kay Pastor Ed Kasidsed. Kay Attorney Hansel Didulo. Kay Major Sinon Pansito III. Thank you so much. Sa kay Sir Vernon Cabalfin sa Amerika. Kay Jack Abansal. Thank you, gid. Ay Arnel Laureano. Nel, musta ka na? Ma'am LC Palomar. Toto Joy. Ate Marie. Monitor sila. Corporal Dante Lopez. Corporal Sanchez man sa Police Community Relation. Mayo lang nga pagpamati. Sa Jonathan Cabrera sa More. More power Iloilo, bringing more to life. Mayo lang nga pagpamati. Kay Pinky Orada. Rat Mosquida. Sa kabataan ni nung Danny Villases. Kay Cardo Villases. Mayang gabi. Kay Ronaldo Doktora. Kay Sir. Sa Jinsan. Sa ng barangay na guys Jinsan na. Opo dyan yung pamilya nagapamati man kay Harriet Consular Alvarado. No? Mayo lang kapag pamati sa pamilya Epitito sa probinsya ng Guimaras. Sa kay Ma'am Shea Tanalion sang Pidia. Sir Manny Sanoy. May gabi. Sa sa wada nga si Digol kag si ni Jima. No, manami nga mga isda dang ginabaligyan nila preska sa crossing patio sa Dueñas. Mayong gabi sa inyo nga duwada. Take musta na kamo. Dira kay nang Perlin na Sikito sa Negros Occidental. May lang nga pagpamati. Kay Erly Garcia. Salamat man kay Roslyn. Pamati sa kay Juliano Puerto sa Metro Manila. Kay Engineer Robert Dumanil. Thank you so much. Kay Captain Dadji Dilima. Thank you gid sa masalamat sa pagpamati. Samtang wala pa nga ton isa ka guest. No, alang-alang pa na. Ipabati ta sa inyo ang atong interview kay Attorney Gaudiuso Hiduspan. Kay siya gid kay ina ang nagupod sa entrapment operation upod sa mga pulis kung nga nadakpan si alias Burnok kagang upod dyan nga babae nga si Indralyn Cuervo. So madinay patani ni si alias Burnok tiyanon mo kay nakuhaan siya sang piki nga driver's license
Hindi siya manugid. Kung diin inigi na obra, no? Kaya ambalya lang sa haro ko no, may babae dira. So posible ang babae to sa haro nga nadakpan sang nagligad man nga sinimana. So amo ni ang iya nga nakuhaan. Di magluwas to sa babae kinadakpan na to ya. Diin pagid sila nagakuha. Amo na ginadiscovery subong sang taga LTO. Kaya Bimotrix pakahapos na lang ni sila. Pikion lang nilang driver's license nung dala sila slakyan. What if karon makabunggo sila? No, madisgrasya, di ba? Ti ang ipakita mo nga driver's license, pike. O pakahapos lang ni sila, di ba? Amo nang mabudlay kay mahilig sila sa pagpamiki. Ari si Atty. Gaudio Soidos pa ng Assistant Regional Director sa Land Transportation Office number 6. Well, amo man gyapon no, fixer man gyapon no. Kapamiki gyapon lisensya pero hindi na siya online. This was a result sang last na lang entrapment operation Atos babae. sa may babae ito sa Robinsons no. Oo. Pero sa to no, pagka right at the afternoon sa to, tamo to nag-turnover sa mga fake license nila. Kagka isa ini si JC Alipala alias Bono ang subungan ng takpan. Aging tudlo nga kapamiki lisensya nga operate dito sa Southern Iloilo. Oo. Uton din siya, no? So, siguro dugay na to, no? Mga 2 weeks na to, or mga 2 weeks na to, no? Oo. So, mga 2 weeks man ang amon nga to trabaho. Ang tigal nga sang ini nga semana, we were able to get ang iyang mobile number. Natag naman sa amon nga personnel diri nga nag-post as India. Oo. So, pinaka-text na sila po mga tatlo mga kadlaw. Ito mga tatlo ni si Oo. So, mga tatlo mga kadlaw. Until kayo na sa aga lang na-confirm. Demand na siya, pera na siya. Eh, parang matigayunan niya na kung isang professional driver's license worth 7,000. Siya lang isa, attorney. Duwa sila ng isang depo sa babae, pero doon di ko doon di man yung ngalan. Duwa sila, no? Dungan sila proceed sa area, kung din nag-conduct ang enforcement operation, dungan sila panawag sa taxi, pagdungan sila transaksyon sa ato na tao. So, paghahatag, isa kayo mo, no? Sa pag-receive isang kwarta, yung tikma sa ato mga kapulisan. Oo. So, sulod sang Jollibee siya nakuha o kung sa sagwa lang? Kasulod ang Jollibee Diversion. Service road. Oo. Why man sang resistance na nga natabo, attorney, Dospan? At ito, una lang ma-resist sa pati tamo ang mga pulis na nagpalibot na siya. Kaya mag-take pa na nga mga PNP personnel sa intelligence unit sa ICPO sa Mandaluyong nato ng mga kapulisan. So, wala na sa kapalagi. Mga pila ka kilo nga mga fake nga driver's license na na-recover? Actually, na-recover ta fake driver's license isa ka bilog. Pero ang aton siniya nga gin-charge sa git sa iya, fixing. No? Fixing. And because nga ga-intay siya, nga makapatigayon daw siya, sa professional driver's license, sa mga nga nag-hatag kwarta ang atong tao. No? Tema ko mo 7,500 professional? Professional o professional. Nanugid sa kung di niya ginakuha, ginapobra ng mga fake na driver's license sa Tony Dospan. Under investigation pa po, no? Kaya sa police station, arrested siya. So, why pa mabalaan kung di niya ginakuha. No? So, amon siya nga luyag na ni matabo, ako nangyari diri nga ginaprint sa Iloilo City or any other municipality sa probinsya sa Iloilo. Namin kumakuha tang mga sources niya, no? Kaya amon eventually ang gusto ko matabo, makuha ang ila source ang fake na license. Duha na sila preso subong sa Mandaluyong. Yes, detained sila sa Mandaluyong Police Station. Ang inquest boss pa kay Halitis po. Oo. Ang isa, ano nga lang sa mapod ni Burno ka, Tony Dospan? Endralyn Cuerdo. Babae. Babae, oo. Ano yan, asawa?
Why makong balo kung nasawa yan, basta po na sila. Indralin, Indralin, Puerto. Puerto, Puerto. Puerto, taga din siya. Well, sa ID na recover siya doon sa taga-Kalumpang. Oo, ang si Burno kaya taga, Taga-Kabuluan Sur, Ruton. so, why man nabi, makadibot sila kung paano sila nagupod nga duwa, nga transaction sa amo sila nga illegal. Waay, no, ang ambal, ginatinay pa yan isang babae nga kinalahay sila. Upo sila sa salakyan. Hindi nilang tinay nga upod sila tubang sa akong tao, upod sila naaw sa taxi. Mhm. Kasi siyempre may diretsyo mo na sa tulid na yung silent. Oo. Respeto ang tanan. Magduwa sa ila, posibleng na damo pa na di. Attorney. Damo pa guro na sila dire, pero wala nang taga-maway, no? Mag-bagay sinisila, maski alibe, kahit kami. Oo. Kung nagapamati pang ibanda nga may ginahuktan pa nga mga piki nga driver's license, ano yung panabuot mo sila, Attorney Dospan? Well, sa nalupot sa mga fake driver's license, una ko sa inyo, itarugan nyo na sa Pulupsina, kaya kasi mabuligan pa naman ka mo, makakuha sa ng genuine na license. No? Kaya kung sige nyo na usar ang fake na driver's license, once na matikma ka mo, priso ka mo. No? Luwas sa priso ka mo, ma-blacklist ka mo sa Pulupsina, hindi naging ka mo kakuha sa valid na driver's license. So, Oo. Sige. Attorney, madamo nga salamat. Pagi diri sa Iloilo Newsline. thank you very much. Si Attorney Gaudioso Hidospan, ang Assistant Regional Director sang LTO6. Tipila na bisis nga mga nagkaladak pa, no? Nga nagapamiki sa nga driver's license. Daway kadudlaan. Daw amo man sa gyapon mudos nila be. Sige sa gyapon ang pagpamiki. Ambot kung sino ang ginapobra nila. Galing undi lisensya na. Bason mo galapta ang iyang kwan nga tinta. Ang tinta unlike iya sa original, bisan na basa nimo dayway glapta. Yes. Akag medyo rough ini siya ang iya nga ang card unlike to iya sa kanya sa original daw mapino, no, mapino. Yes. Hipid ang pag-ubra, hindi iya baraghal hasta ang mga numero. So amo ini ang mga palatandaan nga ginhatag sa aton sang taga LTO. Sa mga hupot sa mga pike, isurrender na ninyo. Hindi nyo na napagpadugaya sa inyo nga mga kamot, kay basi madakpan kamo sa ulihi, basi hindi na kamo paghatagan sang driver's license sang LTO. So amo na nga aton nga panugyan. Sa mga texters naton, no, sa mga iban nga naga-text di sa aton, ang number sa 0929-2544135. So ang iban nga hindi makakasalot, dito mo chat sa Iloilo Newsline. Liog lang, like, share, and follow. No, dito ka mo chat sa mga hindi lang malawagan, maabtan ta dilawag sa aton nga mobile number sa 0929-254. Dito ka mo chat sa Iloilo Newsline. Paliog lang da. Kag pwede man kamo maka-chat, no? Chat sila sa YouTube. YouTube channel namon nga Iloilo Newsline. Iloilo Newsline. Sa gihapon, pwede man kamo da mga chat, makapadala kamo sa inyong mga mensahe, labi na sa mga ipa-shout out ninyo da, liog lang pwede nyo man na da. No, kay basib lang dire lang sila ga-text akon sa 092925444135 basi hindi ta malabutan bangod kay kadamo ang mga naga-chat liyo ko na ang isa ka cellphone okay na ay may ginatawagan kita, so pwede ninyong ma-chat na direkta sa Iloilo Newsline. Kay daw pila na di ka numbers ang nagsinulod be Trixie, no, 202 no, 202
makon mo ni. Kay Ma'am Rochelle Tugunon, kay Mama Jovita Fuego, no? Thank you so much kay Laarne de la Cruz. Salamat man sa kay Leonide Lidisma. Nimia Marquillero, Beverly Wong Giling. Kay Pre Antak Espinosa, kay Frank Espinosa alias Antak. Mayong gabi lang da. Kag sa imong pamilya dira sa sa ano nadaga ninyo Blumentritt. Thank you so much. Ay Jeffrey Himina, ay Leonilyn Galius, dira man kay Jiba na Moyana, kay Melky Ikaw sa Cotabato ni. Norver Labanero, kay Rica Dasilio. Sa mga kabataan da, regards lang. Kumusta na sila? Sa mga tinawo ni Pastor Ed Kasidsid, thank you so much. Kay RG Alarcon, kay Terry Paz Rojo, kay Ma'am Musta, kay Nanette Palmones, kay Kapitan Marjorie Diasis Gregorios, kay Bornok, ay may kay Kapitan da Roberto ninyo. Sa nabitasan man da, Kap, kumusta? Kay Atty. Plaridel Nava, kay Ma'am Maria Luisa Lupano sa Gimbal. Kay Shira Karingal, Gina Pangantihon, Jen, musta? Kay Parili Danoy, kay Madsda, kumusta na kamuda? Okay lang kamuda? Sa taga Manaplahanon, taga Kadisnon, mayong gabi, Victorianon da. Ay Fibian na mabasa kay Ma'am, kay Shiba Kanha, kay Rica Cabalunga, kay Robert Pacardo, kay Juliet, kay Brian Barido, ay Marcolino Magbuo, Leo Silya Olera, ay SB member Nonoy Art Cartel, kay Vice Mayor Paul Vincent de la Cruz, kay Mayor Galila, kay Major Bermijo sa Jordan, kay Major Kenneth Bermijo, no? Kay Major Jeffrey Ferrer sa Nueva Valencia, kay Romar Marquillero, kay Joy Halanduni, Joel Franco, Yang Falses, ay retired director Rex Casiple Sanchez, kay Ma'am Hazel Lailani Libuna Ligo, Gigi Kajente sa Naplani, ay Vivian, ay classmate, musta? As Barutak, Cheryl Daliva, kay Julie Joel sa FM station, Hanifa Herrera, kay Ma'am Ron J. Amulo sa Radyo ng Bayan, kay Nono Gatorian, kay Sir sa Gimbal, Teresita Galieto Siason, ay Mads sa Provincial Capitol ni, kay Lieutenant Colonel Riobin Siason Manda, kay partner Monte Alto sa Miagao, kay Mary Regina Delgado, Aracapas Boracay, kay classmate Josie Lagman, Gregorio Onday, kay Onyok sa ISAT-U, kay Mama Ben sa Takuyan, kay Ma'am Dayan, Hi, teacher. si Kinya, kay Jo Pinida, Justin May, kay Dr. Alman Ganhi, kay Gingging Relota, Dian Tragico Cesar, kay Miles Manaay sa Manaplaman kay Ma'am May Rago Castillo sa DSWD, kay Lanor Bolivar Robles sa Manapla, Sheila Habiliana Gaitan, kamusta na kamo sa Guada ni Joy, Tamayor Labordo, okay lang mo da, kay Mary Grace San Jose, Ning, musta na? Lovinia Cargel, thank you so much, kay Maria Ixi Wanelio. Wow. Mo man da be?
Pangbasahan ay be. Eh, damo kay De Moriera watching here from Toronto, Canada. Okay, classmate, kumusta lang? From Kaya- Manuelita Sibonga, good evening Iloilo Newsline. Pa-shoutout sa Reyes Brothers. Hello, may gabi. Ara na si Sir Mo Orleo. From Orly Cabalfin, hello, good evening. Thank you, Arina. Thank you. Arina. Oh, thank you so much. Thank you again. Duha ni, buwas naman ang isa. Sa Engineer Kinoy, Aligayen. Buwas naman ang isa naman to Paris. Amo na lang ni Guro, no? Magasto mas bayo mo, no? Uniform ta mo na lang ni kada broadcast kita. Sa kay Sir Manny sa Noida, sa mga sa Graphics Innovative Mind, no? Kapang obra sang mga stickers, mga souvenirs, hasta ang tarpaulin, no? Pang-imprinta man na da siya, mayong gabi lang da sir sa inyong mag-asawa. Sa mga nagapangita dabla sang sa mga feeds kag bulong sa mga kasapatan ng CLDS Poultry Supply ara lang da sa Hacienda Conchita kag Barangay Bagakay, San Dionisio, no? Pangitaan nyo lang da ang CLDS Poultry Supply. Palihog lang gid. Kag sa Metro Manila, kundi rin man sa Western Visayas, magpaubra ka mo mansion nyo, supermarkets nyo, o kung mga dalagko nyo nga mga balay, building, base way ka mo design, magpadisinyo ka mo, pangitaan nyo load lift trading and services. Isa kadako nga construction firm nga nakabase da sa San Jose del Monte, Bulacan. Pangitaan nyo da si Engineer Joey Diaz. Abi? Gusto niya magbakas ng itlog? Kato ka mo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number sila, 523-0039. Mayroon sila sang mobile number 0947-856-4729. Ang itlog sa Egger Farm, piska kag barato. Ang Egger Farm, ginapanagyanan day William kag Josie Lagman. Mga nagapamangkot la, ay kay na may text sa akon nga kundi gid ako no ang balay ni Doc Ronnie Galia ang rehistrado nga veterinarian lingko ara lang sa likod sa Provincial Capitol, kundi ginwasdak na ng Provincial Capitol magin bag-o na ara lang na das likod lapit lang na sa balay ni Vice Gov John Edward Gando do green na dang ilang gate, no? Pangitaan nyo lang da si Dr. Ronnie Galia, no? Si Boy. Pangitaan nyo lang da kaya approachable man ang bata na kay nagapamangkot kay mapa-injection sa kuno sang iyang ido. Ti kadtuoy lang da palihog si Dr. Ronnie Boy Galia, no? Mayon na kay veterinarya niya may lisensya. Budlay na sa way lisensya kamo magkadto. Sa Ilonggo, nagainganyo sa mga pumuluyo sa Visayas area, nga pasan nyo gon ang pagpanguma, kag legal nga pagpangisda agod nga may bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Suportahan ang mga mangunguma kag mga mangingisda. Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Nga ginasulit-sulit ani, bara nga makabati ang mga pumuluyo, kag hindi lang mangunguma, no? Suportaran ang mangunguma. Hindi kay palabihon tapatong iba niyang sa halin ng produkto sa ibang nasyon ng mga produkto sa aton mangunguma mo na nga aton nga suportano. Kagang mga mangingisda ta mga gagmay nga mangingisda, no? Hindi kay mga illegal daya amo ang aton papasulabihon da ang mga magagmay nga mga mangingisda. So amo na nga itong nga suportaran kay importante na makabuhi-buhi sa aton na tanan. Kag salamat no sa More Power Iloilo bringing more to life. Nga ginalawag nato ni kay para way brown out la sa aton. Ayun po amo na importante nga way brown out. Amo malangin na pangayo sa mga Ilonggo mo. That's why nga ara ang More Power Iloilo. Ang PLDT kumayo signal ya lawagon kumanadi. Paling subong lawlaw. Umagmayad ang signal sa PLDT, di ba? Ha? Oo.
Lawagong umanadi. Pero kung lawlaw, nada. Dayawon ka mo namon kung okay signal nyo, pero kung lawlaw na, muhian tas tawo. Hindi bla Engineer Kinoy, aligain, kung lawlaw, apigado na. Pero kung mayad ang trabaho, dayawon. Pareho sa Engineer Kinoy kag Ma'am Gladys sa aligain, tanwa nyo, ang kanya, ang pangimprinta. Kundi ayos, guwapo, dahil kung mga sino magpa-imprinta t-shirt, hambal lang mo ito, ato si Engineer aligain, no? So, basta nga mayad ang imo na himuan, dayawon ka. Pero kung malain ang imo nga himuan, lampasuhon ta. Okay na, no? Yara na? Kay ginatawagan naton, no? Si Senior Master Sergeant Francisco Lindero. May mga nadakpan to sa Banate. May nadakpan to nga wanted person, number 1 most wanted person sa Banate. Dahil lang sa mga texters natin ba, no, bintay no ibipakbilog, dali lang gid. Sa iba na nga hindi ka sulod sa kon sa 0929254435, palihog lang, no? Comment ka mo, padala ng kamo comment sa YouTube, no? Lihog lang sa YouTube na lang. Kay diri sa ako, no? Amo ni bla sa ginatiksan ninyo, puno-puno na ho. Hindi ko malabutan ni gurong 99 niyo. Pero dito ko mo sa YouTube, makita ko insigida. No, makita ko to insigida. Pareho na kay Sir Noe Gatorian. Good evening, Iloilo Newsline. Basi may pa-shout out ka da, no? Bala lang kami. Di lang kay tanawon tadi kay may ginpasa nga mensahe diri kay nasa aton. Sa Jol sa bukuhan da, basi ara da goro. Dira goro sa isa ka cellphone. Kay puno-puno ni daw na i-erase ko na di goro. Ang iba ni Biho. Ari nagdugang naman. Nagsaka naman kay Rachel Asiga. Jeffrey Jimena. Ari. Ikaw man basa. Kay Lore Barbaran. Ara. Iban. Kadto da. Pangbasa. Damo. Jessie Caballero. Caballero. Sa kwana sa Carles. Kay Mayor Bitita na. Magkadto ka mo dito sa Carles. May mga island to sila. Ang Isla Gigantes to. Bao kanami mo. Kanami to. Sunod malusot na to. Ang pangbasa, ang mga gapatamyaw. Robert Pacardo. Sige. Kay Mary Joy Castiva, mayong gabi sa tanan niya nagapamati si Iloilo Newsline watching from Alimudjan. Alimudjan may nag-suicide na gina. 57 anyos. Dira sa Alimudjan. Base may mga makuha ka mga impormasyon, i-text nyo lang di dason sa ginalawag nato nga number na bla para nga ma-follow up naton dason, ha? Liog lang. Dira kay Parinteo, Mercy Luxin Diaz mayong gabi, pod man kay Tonoli da. Nung nilyo way da kupod sa inyo, galantaw siya. Regards lang hasta kay Dinorcel da. Regards lang sa tanan nga sa mga kabataan. Basa ha? Juliet Bautista Barrido. Hi, manang. Sige. Najima Tupas. Okay, Nejima. Kita nyo kung nakadirekta ka mo dire, mabasahan ko dason. Mo dire kagagmay nga daan sa cellphone. Amo ni ginalawag ni Trixie, no? Kadamo-damo nag-indicate, no? Nga patamyaw. Sige, tamyaw ma. Joel Franco. Mayong gabi, kaya tagan taw stisya ang ila ni text na di. Okay, sige. Rex Casiple. Kay retired CHED director. Hindi kin makontak siya. Sige lang, sige lang kay bati na to si Sir Lendero. Makakontak kita. Sir Joey Lagman.
Diyos siguro. Josie. Sige. Kay Manang Justin. Ah, Kay Madam Jaylene. may gabi. May gabi Salamat gid ha. from Diamond. Kay Miles. Gatingwa man kita nga makakontak pag sa banat tubla ni Kwan ni Jocelento Espinosa nombre sa Negros. Garing lang yaman cellphone kay mangayo kita sang update tani. Kaya ginapreparar na tong kaso nga multiple murder batok to kay Christian, no? Christian na tulot. Ginako yan na nga siya lang ang suspect, why na sang iban ginhimu-himuan niya lang istorya. Tsakto ginhambal namon mo gabutig. Ay nga, the way siya nga maghambal, maglingas-lingas siya, hindi blabe. Sa mataya, makita nyo na sa mga investigation. Ara gina sa investigation, ang mataya, gatirek, tapos ang babayang lips siya, ang mag-deliver siya, ang kamot niya, na mabalaan nyo na kung nagdugay na kamo sa investigation section. Ang insakto git, ang panagupnop tang pagtanaw ta, why gani matungang gabi, nagsugid siya, nagtuad siya, nga, himo-himo iya lang to si alias bro, ang ngalan niya alias bro, kagin, ginhimo-himoan niya man istorya, ang iya nga tiyo, nga si Joel Espinosa, no? Tiyo yan kay ang nanay niya, ni kay Christian, utod ni Joel Espinosa. Nahimo iya to kay bangag siya at that time, no? Bangag sa illegal drugs. Makon yun ng illegal drugs. Grabe, no? Ang epekto ya. Kagkapin pa may kaakig siya sa kay Jocelyn Espinosa nombre, amo pag itong nag-trigger nga ginlampusan niya sa martilyo ang iyang mga tiya kag si Michael magluwas tong martilyo ya labo ya pato sang ginbaid yang espading. Ang espading amo ni blang ginapanapa sa Tubutos Negros, no, sa mga sakada. Amo na siya talom-talom tong kay espading gintago iya pa sa libe to sang bugasan. Dito ya ginsuksok. Kag ginsugid ya sa mga pulis, ginakuha to sa mga pulis, amo ni ang kabahin sa mga ebidensya. Budlay kung bangag, no? Likawan nyo gid na nagagamit sa illegal drugs. Halungan nyo gid. Kaya nga, gulpila nagapitik sa ulo nila yan si Taning. No? Kilala niyo si Taning? Satanas. Okay. May mensahe kita na isakwan sa YouTube, liog ko. Sige, basa pang iba na. Hindi, ako naman. Arain mo na, basa na yung bano. Oops, ano to? Nagsaka, gulpi. Sige. Ano si basa iban? Kay adik ko iba kay Diding. Kay Charis na Galon, Roberto Stember Jr., kay Nonoy, Rolin Forel, ay Sir Ramil Oy, kay Ginalyn Tobias Cayaw, ay Ismael Tayuna, kay Philly Stember, mga parentihan, Daliyasa, Snicros, Stinili Faniga, ay Gidi Aldabun, Lucina, ay Maninay Magdalena kag Tami Salis, kay Sir Sami Daitaw sang Isatyo, Remio Jan Castor, kay Reming, ay Ginilin Drilon, ay Jerry Cabalonga, Julian Bautista Disilos, ay Takluyan, ay Ma'am Rowena Diaz, GP Hervas, Kina Jane Robles Carado, Ridan Gahito, kay Bing Pabiona, kay Mads, kay Emily Unga, kay Maria Gayanotse, Vivian Stember Vicino, Gina Deprada Bautista, utod ni Charlie Deprani sa Pag-asa, ay Lorena Galanto Santillana, Romy Agusios, kay Sir
Meladroy Espinosa, miyembro sa Imjiban, Rosel Presno Tugunon, 93. Bobby Villalobos, kay sir sa Antique. Kay Rolilana Galvez Sistember, kay SB member Hernani Galvez, kay Attorney Hernando Galvez, kay SB member Eros Elevencione, Nestor Canong, Rito Chiba, Deray Villa, Redines Galas, Police Officer Galas, Paul Jan Aragon Lisaw, Angel Ancorda, Jan Brian Barido, Cheryl Hinyalo, Pisunico, Landan Poral, Gililang, Rilen, Osano, Arcides, Odigef, Gamarcha, Gael, Momblan, kay Rawina Salarsa, Mercader, Lambarte, Retired Police, kay Chinchin, kay Sis Pastrana, Parinas, Susana, kay Classmate Manda, Galio Gonzales da sa Kalibo, kay Gerald Ho sa Metro Manila ni, Enrique Lamigo dito ni sa Canada, Joseph Pastrana, Leslie Londunyo sa kay Gloricel Ipitito, Pamilya Ipitito da, Vivane, Yokisama, ay Raul Gordobe, kay Janjan, kay sa pamilya nila sa Boulevard, J. Ryan Siwagan, kay Eunice Gumban, Andre Diaz Bel Robles, ay Manalin Pane sa Pasi, Dena Matorio, Jim Bautista, Banga Piccio, sa Dunyas ni, Cecilia Del Reyes sa Gimaras, Alvin Jan Cabalonga sa South San Jose, Lensky Andiborda, kay Ma'am Valerie, Hernanda de la Cruz Galvez, Rosa Takdoro Catalan, GP Lauron, kay John Cresa Bautista dito sa Manila, ay Eros Arana, Ines Piña sa Manapla, Roel Malone sa Sagay, kay Kapitan, kay Mara Stember Vasquez, kay Ma'am Sansda sa Bacolod, kay Lera, Felinar Catalan, Randy Lasa sa Kalinog ni, Abdul Aguila, Ricardo Cabalonga Jr. Yejeli, ano naman, Karen Bermejo, Elmalin Paredes sa Bordo, Salibel Chesumaday, Lembol Silibria, kay Sir Joy Tamayor Labordo, Joe Mayor, ang presidente sang mga kooperatiba da sa Capitol, Francilian Manisilo, kay Erle Garcia, kay Reca Barde si Joel Tormonda may gabi, kay Atty. Pet Melissa, kay Atty. Moreno, may gabi man. Salamat sa pag-monitor diri sa Iloilo Newsline. May ara ka bala sound da? Basa? Harap agad. Ato. Jusit Salarda. Diri sa iya sa YouTube nagagi. Welcome to live chat. Remember to guard your our community. Sakto gid. Josette Salarda may gabi. May gabi lang da. Ay Mary Joy Castiva. Salamat man. May gabi da sa inyo. Nga galiso kita kay may TV de. Sa wala, may TV tubang, may ari pagid sa left side pagid. Muna. Amat-amat lang nimo. Amat-amat lang ti damo sang mga tulumukon mo. Bayara pa be? No, hindi na makontak. Say kay Kuya Mickey, ka Clifford, Mang Brian, Titintin, Tito basahan na, Rodney, Manang Bea, Yanyan, at Titineng, Tito Alfie, Manang Boyboy, Mary Joy, Manang Linlin, at Titing, Tito Gary, Tita May, Gianna Salzay, Shai, si Priya, Inay, Liza, Tiffany, Mama Alice, Papalando sa mga tinawag sa Sweetie, Tito Kone, Ante Nene, Maya, Andre, Bibi Pulpol, Malang siya nung PJ, Desidente, Chiloy, si Vanessa, Tita Cheryl, Mama Tutong, Ante Marie, Ambre, Andre, Tita Rose, Tita Padang, Tito Lyric, Nanay, Candet, Tito Kuya JJ, sa mga students and teachers sa Iloilo Doctors College Basic Education, and people from Colegio de las Estasus. Kakay manang Katkat, Gumbok, ka Ante Rosaliag, Ganansyal. May gabi. Hindi makontak naton si Sir Lindero, hindi man nato makontak si Sir Jonel na nombre. By the way, sa Most Wanted,
Kay gusto ta mabalan no? Number 1 most wanted person nga nadakpan dito sa nadakpan sa nga Banati. Oh. Diri pa ni sa gingkuha sa barangay Ungka 1 Pavia ang subject Leo Bacus, 45 anyos, residente sa barangay Bularan, Banati, Iloilo. Ini siya may pending warrant of arrest sa kasong illegal drugs ni. Dugay na ni nga pagpangita sa mga pulis pagi kay Police Lieutenant Randy Lambungan, ang officer in charge sa Banati Police Station. So nadakpan ang ining subject pagi sa warrant of arrest nga ginisyo ni Judge Oscar Leo Villena, ang assisting judge sa Regional Trial Court, Branch 66, Barotac Viejo, Iloilo. So ang iya di nga kaso bao kadamo kwanigli damo kaso ya dio criminal case 2021-9747 2021-9749 bao damo kapag hupot ni sang ginadumilian nga droga. So number 1 siya nga most wanted person sa banwa sang Banati. Samtang may araman nga nag-suicide no, sa banwa sang Alimudyan, 57 anyos, lalaki ni. Si alias Joel lang. Sa isak barangay sa Alimudyan, na diskubrihan na lang sa sang iyang asawa, no, nga ara sa may kamalig nila, sa likod nga porsyon sang ilang balay, nga may higot na ang iyang aliog tong ginbutang to sa iyang daw kwanto nga kawayan lang butang to sa likod to, no, gin daw sa gani nga daw palayas nila to, ginbutang niya to, way mabalan kung ano niyang motibo, nga gulpi lang yan nga nagkadto to sa likod kag nag-suicide. Giningagaw pa sa dala sa Alyusan District Hospital apang wala gid siya matabangan patay gid. So nag-usisa si Staff Sergeant Marlon Ladera. Kaya sa initial nga investigation niya, daway man sa may nakita nga signs ang foul play. So muna ang impormasyon sa probinsya sa Iloilo. May mga mensahe pa kita nga nabilin diri sa atong malisenas baw mga nagdugang naman may 99 plus pa gido. Gadugang. No, kadamo-damo sa inyo. Kay Dr. Leo Didoroida kay sa wahon niya kay sa mga kabataan nila mayong gabi man, no, salamat sa pag-tanaw dire sa Iloilo Newsline. Kay Mama Ima, kay Dr. Ima Paklibar, ma'am, mayong gabi ara sa Pag-ibig Subdivision Haro, salamat. Kay Sir Pet Fontonalgo, kay Manay no? Kilala naman Manay. No? Mo na yung maplangga namo sa una sa Isat University. Kumusta na kamuda? Kay Sir Gambol, kumusta? Kay Attorney Sombero, kumusta na kamo? Kay Sir Johnny Pornelda, mayong gabi. Kag sa tanan-tanan nga taga Isat yo, no? Mayong gabi sa inyo. Kag sa taga UI man sa batch sa 1998, 1995, kumusta na kamutanan? Mayara ka pantamyaw. Pero ang importante nga tagan kita sang mayong kasanag, no, pagi sa More Power Iloilo, bringing more to life. Kag ang Ilonggo bastante nga pagkaon agrikultura nga madinalagon. Amon ning importante, buligan ta mga mangunguma, buligan ta ang mga magagmay nga mangingisda. Grabe init, hindi ka mo magkalipat. Buko, mabakal ka mo buko.
para sa Sweetie Bokoshik sa Kamalig Haro, no? Sa Ceres Terminal, sulod sa Ceres Terminal. Barato na saboroso pa kay gintimpla na iya sang chemist. Kay Doc Owen Libakin, kag sa iya pamilya, dira sa Liganes. Doc, kumusta na? At least nakaistorya ta, Doc. Ba, hidlaw man ta si mo, Doc, ba? Amo, be, si Doc Owen Libakin, siya ang una ni, ang Regional Director sang PNP Crime Laboratory. Kabahin kita sa iyang Advisory Council. Member kita da. Dugay man kita. Magluwas na, member man kita sa Regional Advisory Council sa PRO6, Gidya Police Regional Office number 6. So, sa mga pulis da naton, nga mga bulig-buliganda kag mga naga-perform sa may congrats gid, no? Sa mga kulang-kulang pa da nga performance, dugang-dugangin nyo lang kag ipakita man ang mayad ninyo nga serbisyo. Mula na importante da. Sir Lindero sa IPPO, kay Colonel Garbanzo sa ICPO, ang IPPO Director si Colonel Guerrero. Mayong gabi sa inyo nga tanan. Kay Ma'am kay Captain Sangrines ang station number 1, may gabi man. Kay sa pamilya Diaz da sa probinsya sa Gimaras, may gabi sa Kapis. Pamilya to ni Lieutenant Gary Diaz, no? Dira sa Panitan, Mayon, Cuartero. Mayong gabi sa inyo da. Kumusta na kamo da sa mga bloggers naton sa Ceres Terminal, sa mga vendors, kag sa mga porter, no? Nang Joe, nung Erning, sa may gabi da sa inyo, no? Salamat gid sa pag ugyon ninyo tanan-tanan. Kag sa mga drivers kag conductor sang Ceres kag mga officials, salamat sa pagpamati kag pagtamyaw. Pagpanamyaw nyo ninyo din, salamat gid, no? Be, may harap pa? May mga mensahe pa da? Okay na? Okay na? I-check na to ng COVID update. Wood kay Trixie. Kay ibaluon ta, no? Kung nagsaka ba, nag-increase naman ang numero sa mga na-infect o kung namuman sa gyapon, ibaluon naton ang COVID update ni upod sa kay Trixie. Iloilo Newsline COVID Update. Here are the COVID updates. Philippines, source is doh.gov.ph. New cases, 12,225. New recoveries, 946. New deaths, 401. Total active cases, 178,351. Total recovered, 647,683. Total deaths, 14,520. Western Visayas, source is wvmc.uh.gov.ph. Total active cases, 2,569. Total cases, 29,152. Recoveries reported today, 96 plus. Total reported recoveries, 25,774. Deaths reported today, 2 plus. Total reported deaths, 803. So, motong Western Visayas. Worldwide, source is worldomatters.info/coronavirus. Total coronavirus cases, 134,742,144. Total deaths, 2,918,672. Total recovered, 108,450,250. So, mo to ang update. Iloilo Newsline COVID Update. Dali lang gid kay may impormasyon kita nga pasudlon.
dumduman nyo pa ni si Queen Elizabeth, the second. Ang iyang husband, nga si Prince Philip, na patay kay na. Ang oras kay ina nga gina-pronounce siya nga napatay mga alas 2:03, no? April 9. Ang mga tao dito sa Britanya, grabeng kasubo nila to. Bangod nga si Prince Philip, mo ni ang ginakabing ginarespeto man nila, no? Napatay. Way malan kung ano ang ginakamataya. Ayan kay ginatanaw pa naton, no? Kay bago lang gina-flash na. Edad niya pila? 99, no? 99. Oh. I see. So gina-check pa naton ang kaundan sina sa mga impormasyon, apasan nyo lang sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Tanawan nyo lang sa Iloilo Newsline kay gina-check pa nato ng dugang mga data. So sa mga way malabutan diya sa nag-text sa 0929-2544135 pasensya gid. No, pasensya gid. So ang iban kon gutok na di sa 0929 kung damo bla kamo ga text, direkta na lang kamo sa YouTube sa Iloilo Newsline kay para mabasahan naton insigida ang inyo nga mga minsay para matagan ta hustisya ang piso ninyo. Madamo nga salamat sa atong mga listeners ka mga viewers. Mga Ilonggo sa iban nga mga lugar, mga Gimarasnon, Capisinio, Aquianon, Negrensesto, Bisaya, omusta na kamutanan. Salamat sa inyo nga pagupod diri sa Iloilo Newsline. Kabay pa ngay practice ginato ng Social distancing kag mag-wear sang face mask and face shield. Amo gina ang importante para makabulig-bulig kita, may contribution man kita sa gobyerno, tumanon naton kung ano ang ginamando sang task force. Hindi kita magpinadungol. Ubrahon naton ang aton nga ulobrahon. Mag-share man kita. Para nga bululigan naton nga matapna na ang kuang COVID. Tanawas Bacolod to, asa Negros to, workout subong to ni Governor Lacson nga alin sa MGCQ sila, mo ibalik ko no sa GCQ. Makon mo na. Bangod nga gamat-amat naman saka tong ila numero sang na-infect sa COVID. Di kabay pa nga ton, di nga hindi na matabo pa. Kaya apektado ang ekonomiya. Apektado kita tanan. Amo nang ba ang aton lang nga panugyan. So, salamat. Ini ang inyong mga alagad. Trixie Faith Camarchi Diaz. Kag ako naman, Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi, Pilipinas!